Tee on päris keeruline, mitu korda olen ääre poolt kinni jäänud, libe, täiesti liuväli. Tegelikult ma ei tohiks siin olla, kiri, et sisse peaks keelatud. Kus see matkarada siis on? Tere tulemast Venemaale! Päris tuuline ja külm on tänavune hommik. Tere hommikust! Alustasin just sõitu Eesti mägede poole. Kuna meil reisimine aastal 2020 on veidikene keeruline, siis ma otsustasin, et tuleb teha üks väike ringreis siin Eestimaa peal. Mul on kaasas kõik vajalik kämpinguks. Vaatame, kuidas õnnestub, kuna tegemist hetkel on Eestimaa talvega, nagu näha ümber ringi. Aasta lõpp. Plaan on teha veidikene matkamist, avastada uusi kohti, kus enne käinud ei ole. Täpselt ei tea, kaua ma olen, täpselt ei tea, kuhu ma lähen, aga tee on valla ja tuleb minna. Enne, aga kui jõuame metsade vahele, on plaanis midagi põnevat. Lumeolud on päris head. Rahvast on küll palju. Kuutseme nõrvad on hästi lühikesed. Sõidad minutiga alla ja siis ootad 10 minutit järjekorras, et õstuki peale saada. Ja 3 nõlv on lahti. 2 esimest on sutt täis. Tagumine nõlv, kus ma just praegu tulen. Tegelikult päris hea. Saab otse õstuki peale. Jõudnud siis siia Karula rahvusparki. Leidsin omale ühe RMK lõkkekoha Ahijärve ääres. Järv on täpselt siin samas, siin kõrval mul. Just praegu sain lõkke käima ja plaanin siis teha väike õhtusöök varsti. Kell on alles 6. Väljas on kott pime. See ongi siin Eestis talvisel ajal looduses olemise miinus, et valget aega on väga vähe. Et selline 6 tundi ja 6,5 tundi kõigest praegusel aastajal. Plaan on täna õhtul siia jääda. Ööbin autos. Aga jah, täitsa keset metsa. Pole siin ühtegi hingelist liidal. Õhtusöök on tehtud ja küpsetan siin lõkke peal natukene vorste, aga ütleme ausalt, võid olla kui kõva mees kui tahad, et aga pimedas üksi metsas olla, ta on ikkagi veidikene kõhe. Pärast seda, kui lõkke käima sain ja toimetasin siin, siis on juba mõnus olnud, aga siia tulles oli küll selline kott pime ja erinevad metsahääled. Et saad aru küll, et mis siin ikka, et aga tahes tahtmata on natukene kõhe. Huvitav on see, et miks me seda siin üldse teeme ja tuleme siia pimedasse külma metsa üksinda. On ju ebamugav või võiks olla kuskil soojas voodis. Aga see ongi ju asja eesmärk oma, et meie ühiskond siin on muutunud nii mugavaks igapidi. Elame oma majades, kastikestes, soojades tubades. Me oleme täiesti kaotanud selle kokkupuute loodusega. Sellised ebamugavad olukorrad metsas loodetavasti panevad natuke rohkem aru saama sellest ja rohkem otsima loodusega üheks olemist, nagu me tegelikult ju kõik oleme siin maailmas. Sellised mõtted
õhtutundi. Just ärkasin, magasin siin, päris tuuline ja külm on tänapäeval hommik, aga teen kiire hommikusöögi ja panen ajama. Olen nüüd siin keset Lõuna-Eesti metsasid, sõidan mööda väikseid teid. Tee on päris keeruline, mitu korda olen ääre pealt kinni jäänud, libe, täiesti liuväli. Praegu on natuke pehmeks ka läinud siin sulaga. Auto vajub sellest lumekihist siin tee peal läbi. Plaan on, võib-olla oli minna Nahatalusse, Eesti lõunapoolsemassi tippu. Ei olegi väga kaugel, siin on ainult circa selline 4 kilomeetrit veel sõita autoga. Aga see tee, mis nüüd sinna viib, on veel väiksem kui need, mis ma siin siiamaani sõitnud olen. Ehk siis asi on kahtlane. Kui peaksin kuskil siin kinni jääma, siis ma ei tea, võimalusi väga palju ei ole. Tundub, et seekord ikkagi jääb käimata. Nii ligidal, aga samas nii kaugel. Iga kord ei õnnestu kõik plaanid, aga see on seikluse osa. Siin on teise kohta, kus ma minna tahtsin. Ikkagi ma ei jõudnud. Proovin siin paganama õpperajale saada, aga ma ei tea, mis värk on. Ei saa enam künkast üles. Eks ma siis tagurdasin circa kilomeeter mööda seda kitsast teed tagasi, kuni lõpuks sain ümber pöörata. Jõudsin siis järgmisesse kohta, kolmas koht, kuhu ma siis lõpuks ka ligi sain. Tegemist on siis Luhasoo rabaga. Siin on loodusõpperada, umbes 5 kilomeetrit. Laudteed ja raba, paar järve ka. Ei jõudnud küll Eesti lõunapoolsesse tippu, aga jõudsin Eesti kõrgemasse tippu. Siin on suur Munamägi, suure Munamäe vaated on 318 meetrit, Eesti kõrgem tipp. Tegelikult ma ei tohiks siin olla, tuleb välja, et siin on ehitusobjekt, see torn on kinni, all treppide juures oli tegelikult ehitusväravad ees ja kiri, et sisse peas keelatud. Hiilisin veits mööda, aga Eesti kõrgem tipp 300 meetrit. Olen nüüd jõudnud Meenikunno looduskaitsealale. Siin on selline 5-6-kildine rabarada. On vana-aasta õhtu enne lõuna. Enne mind on siin veel 1 ja 2 masinat. Kindlasti tuleb siia rohkem rahvast varsti. Tegemist Lõuna-Eesti ühe populaarsema kohaga. Eile öösel olin Võru linnas majutuses ja nautisin sooja voodit. Hakkame siis tänase päevaga pihta.
olen omadega jõudnud nüüd siia Setomaale, Eesti kagunurka, Obinitsa külla. Siin on umbes circa 100 inimest. Venemaa piir on siit circa ainult 10 kilomeetrit, kui mitte veel vähem. Enamus tegelikult Setomaast ongi nüüd Venemaal Petseri osa. Kus see matkarada siis on? Pole ühtegi tähistust. Tuleb siis lume sees sumbata ja vaadata, kuhu minna saab. Tere tulemast Venemaale. Jah, kuulsid õigesti, jõudsin just Venemaale ametlikult. Tegemist on vähe ainulaadse kohaga siin piiri ääres üldse Eestis, kus maantee läbib Venemaa territooriumi. Ma hetkel olengi Venemaa territooriumil, circa siin kilomeetri raadiuses. Siin kohas ei tohi autot peatada, siin ei tohi jalutada, aga siit võib lihtsalt läbi sõita. Ei ole mingit probleemi ja see kilomeetri jupp saigi just läbi. Tervitused jällegi siis pimedast. On vana aasta viimane päev, 2020. Kell on 5:06 õhtul. Tulin siis järgmisesse lõkke kohta. Olen siin Räpina ligidal. Sain lõkke just põlema. Valmistan ka just sööki, keedan siin vett söögi tegemise jaoks. Mingid snäkid, väike jäku. Ja selline ongi siis minu 31. detsembri õhtu. Naudin siin loodust nii palju kui saab. Tere hommikust ja head uut aastat. Kell on umbes 10. Jõudsin just Taevaskodade matkarajale. Ta olin esimene auto parklas. Üks tuli kohe küll järgi. Jällegi naudime siis loodust, mõnus mets, lumine. Lähme jälle. Metsavendale punkri peale. Siin oli siis kunagi katus peal ja siin pesitseti pikki aastaid. Päris äge infotahvel on ka siin kõrval. Selgitab kogu seda juttu. Selliseid kohti nähes paneb ikka hindama tänapäevast ühiskonda ja tänapäevast elukorraldus. Mugav ja mõnus meil kõik on. See punker alles hävitati siin 50 aastat tagasi, 1952. Turn right. Oleme jõudnud Peipsi järve juurde. Mustvees Euroopa suuruselt 5. järv, suurim
2 riigis asetsev järv. Ja lund tuleb ja tuleb ja tuleb juurde. See talv on see aasta nüüd lõpuks üllatama hakanud positiivselt. Olen jõudnud oma päeva ja ka selle ringreisi viimase matkaraja peale. Selli silla otsa matkarada. Parklas oli jälle hästi palju autosid. Aga tore on samas näha, et eestlane käib looduses hästi palju. Varsti läheb pimedaks. 2,5 tundi veel. Et üks 5 kilti siin on. See lühike 5-päevane ringreis Lõuna-Eestis andis võimalus avastada uusi kohti enda kodumaal ja veeta rohkem aega looduses. Selleks korraks kõik ja järgmiste reisideni!